Bigra besarokni jesek phano kubai hamjakma tongdi phia borok buini thani kubai hamjakma mannani belai koktugo phaide tini o khoroksa takhukni story no waisa khana lainai bini laibo ongai thangmani kaisa story bigra besa hinai sakni hamjakma borok bai ma chalmani kubai kothoma o takhuk khoroksa bari bai hamjakmani 1 years wngkha puila borok mobile rokni bisingtwi nuglai no hamjaklaimani borok khoroknui no bwkhamani kubai ke hamjaklaio beri o takhuk no sawo ang no karai tei tonggai mankala khanai tai o takhuk bo sawo abono no karai tei tonggai manja kok khe borok khorokni asuk keno bwkhamani hamjaklaikha mani klaio hake borokni hamjakma aba hake no 5 months hai wngkha apurke salcha o takhuk beri no saka nono ani nogo tubuoi ani nokni borok rok bai malai rwnai hinai beri o takhuk no saka ani exam paikhe na phaidi hinai hake o beri ni exam rok paimani ulo o takhuk abri no bini nogo na hari phaikya aba haike bini nogo puila tu boi phaigraka aboni teini salo kheno brini buma phasong yang chelani buma phasong bai koglam salaina hinai phailaikha abono puila brini buma phasong o takhuk songni nogo nuk phaimani eba sok paimani o takhuk song hunke asuk nok huk rok hamthaya sana thangkai bini hamjakma bri songni selai o takhuk song belai kheno gri nukhum o salo ayang brini buma phasong bai o takhukni buma buphasong kaham kheno kogrok salaikya o salo brini buma bupha songbo kaham hamya kogrok sawino nogo kiphirlaikya tai o takhuk bai bwsajakno bo kainani hinai gosiwino thangka ulo nogo thangmani yagulo o takhuk song nokol khlai saka norok bukhuknai no chini yango phai tongphailaidi kaijigya sakang hinai aboni hati barsani yagulo kheno khatung khajakhe o takhuk bai bini hamjakma bri ayang brini kamio thanglaikha o takhuk bo khatungui no thango tamni hinkhe bini bwkrajak bwkra songse borokno hamjagai ringkhana hinai wansukui o takhuk bini brini kamio thangai koyekdin kaham kheno tonggaikha phia trek brini bupha o takhukno lachima singcha khlainani chengkha tamni hinkhe o takhuk songno grai borok hinai saimanai brini bumawha song o takhuk bai bwsajakno swkaknani lama rutuk laikha brini bupha o takhukno grai bwsa ulo bahai nukhung khawai thangnai bahai ke bihik bwsa no pusinai aba hai podre podkok rokno sawai o takhukno kutukno chengkha aba hai ke petrek kutukjakma bagai o takhukni bwkha dukhu nangkha tai bwkha baima hai wngjakha apro o takhuk bini hamjakma bri no saka himdi chinayengo thangkai tonglai sinai hinai phia bini bri apro saka yang thangman galak ani ama babuni kokno noriman galak hinai hake no takhuk bini bwkra eba brini buphano waisa saka babu ang ani bri no ani nogo tlangai thangpinai hinai phia brini bupha o takhuk no hinka ani sajak no rohorna muchunglia hinai hake o takhuk bo lachijagai saisum khano bini nogo haino hai kipilei ma phaisakha o takhuk nogo phaimani ulo bini hamjakma bri no call khlaimani switch off mankha apurke o takhuk bini bwkha belai kheno baima hai wngjakha bo mai tei tui rok totra laijakliya salbrum no bini hamjakma bri no mang wansukui aba haike tongo tamni hinmale asa khoroknai khabak sake ya prisewi hamjak phailemani tabuk madema kaijakno aba haike wansukui belai kheno bo wanajago o takhuk bo taisa brini nogo thangna rok kirijakha bujak tokjak rok de khlaijakno hinai aba haikino o takhuk nogo phaipro ni simi 5-6 din rok wngkhana kokma saya bini hamjakma bri bai aba haikino bo wngui tongkha haipano takhuk bwkha tonggai manjakliya brini buma phasongno phano call khlai sengka apurke brini buma phasong o takhukno phang kheno khulogoi khuk kengnani chengkha nang haibigra borok bai ani sajakno kaiman galak nang bai kai ani bwsajak tamno chawi tongnai bahai khusima tongnai aba haike saka o takhukno bri hunke belai kheno hamjago haipano hamjagya lengya tamokhe buma phani kok nargui no o bri bo hamjak phano kaknani nangkha kothoma share khlainai o takhukni mung wngkha Anukesh Deborma The Cockroach Disclosure YouTube channel no teinai ang norokni takhuk Andrew Deborma o takhukni chikonsa story ni bisingtwi jeng saimano jesa borokni buma bupha no gri borok bai bwsarokno kainani hunke muchungjagyano wngkugo phia gri borok bai gwnang borok khorok nui ni no bwkhale tongo
sana thangkai o kothoma bigra eba gurui nukhungni borok rokni bwkhano belai kheno kha khamsario eba tektorio gurui wngui achaimani bai hamjakma borokno phano maya karnani klaio haipano ang hankhe joto buma phasongni phaisingo kaisa simi kok kwcharnani muchungo abo wngkha bwsarokno kainani bagui rang puisa hankhe kotorko gya tamukhe borok kaham bwkha kaham nai kainani abosi belai nangkukmani kok hwnwi ang kha khlaio hake kothoma asuk nongnai norok tini o kothoma video no norok chajagui tongkhangkai share khlaidi ani channel bo tabuk belai no down khlai tongo ang kaham ka video rimanya ni bagui views rok phayangui tongkha norok ani video no norok share khlaidi tai norok ni wansukmate o kothoma no naiye norok ni wansukmate norok comment khlai sadi ani channel o je katal phaine rok norok bo subscribe khlaina di amhai norok kothoma rok khnawi mannai norok jotono kaham kwrwng no tongdi hambai।